Bon, siguidornan di binticuatroora.com, nos ta awe kinanan na un conferencia hopi special pasobra Nuris a dicidi di haci algo hopi bunita pa e comunidad na Hulanda. Nuris, conta nos un tiki mas di bo persona y kico nos ta haciendo awe kina. Un saludo special pa nos siguidoresnan di binticuatro ora na Aruba. Awe Eigenlijk no ma ma lansa no solamente mi website, mi consultancy. E consultancy ta trata di begeleid internationale studenten. Pakiko internationale studenten? Paso nos tin kaba Bo sa begeleiding suficiente pa nos studiantenan cu ta bin for di Aruba. Nos tin departamento di onderwijs cu ta haci tremendo trabou. So mi mes ta traha tawata sinds sinds gisteren. Mi tabata traha na Gabinete Plenipotenciario di Aruba, pero mi a dicidi no termina mi potencia laboral, laga nos bisa asina, pa mi sigui di sirbi comunidad, pero awor cu comunidad no di Aruba so, pero tambe di diferente parti di mundo. Ya cu bo ta un consultancy bo no por bo sa bay den un direccion so. Apesar cu mi tin den peto cosnan positivo pa cu nos comunidad di Aruba y specialmente pa nos studiantenan. Wanneer mi a bisa prome caba, Departamento di Enseñansa ta haci su trabou, Gabinete di Aruba ta haci su trabou, nos tin mentornan tremendo cu ta traha duro pa nos studiantenan. Pero tin partinan cu Ku mentorenan no por yega. Pakiko? Pasobra e e ondersteuning ta bin solamente pa un aña so. Apesar ku nos tin mentorenan ku ta dor nan ta yuda tòg e studiantenan di e otro añanan si nan pidi ayudo. Esaki ta por ta. Ku ta mi doelgroep ku e free moversnan ku no kier bin via e reguliere weg, mi por bai siña guia nan. Pero esei no ta e parti special. Ami a kier a dedica na unda nos tin un bashi pa ku nos estudiantenan. I esei ta laga nos mi kuminsa bisa por ehèmpel esaki ta ègt pa nos hendenan di Aruba, nos studiantenan di Aruba. Un vangnet pa studiantenan ku problema emoshonal, laga nos bisa problema emoshonal. Mundialmente nos ta tende ku tin bo sa onder jongeren, nan ta bisa onder de hobennan ku tin problema ku bo sa psikis problema. Ami mi ta gusta bisa psikis paso nan tin e problema emoshonal. Pakiko? Paso prome ku nan yega kaba nan ta laga nan ambiente familiar atras, amigo atras. Studiante ta kustuma ku mama ku papa ta hasi tur kos, anto nan ta bai enfrenta ku nan tin ku bai hasi tur kos. Anto Caba nan ta yega kinan cu problema emocional. Nos sa tambe cu tin studiantenan cu ta mas fuerte cu otro, pero desafortunadamente esey ta un problema mundial tambe, aki na Hulanda tambe, cu tin uno cu ta mas swak cu otro. Y unda cu e nannan cu anos por duna un man. Mi tin un programa di vangnet cu yama Safety Cushion. Ku un grupo di psikólogonan rubiano ku ta traha aki ku ta kla pa yuda e grupo aki. Mi tin zelf un un persona tambe di Kòrsou, si tin e kaso tal ku den e otro islanan tambe tin problema, tambe por haya ayudo via nos. E otro parti ku. Kuma wak ku tin un bashí den nos studiantenan, no ku ta un krítika pa pa ningun skol na Aruba, paso nan ta haya sufisiente lèsnan segun norma di skolnan na Aruba ku nan ta haya lès di hulandes. Pero semper bo ta haya tòg studiante uno mas fuerte e otro mas swak den idioma. Pa ku e grupo aki tambe tin un pakèt ku a wòrdu formá pa esnan ku kier tuma èkstra lès di hulandes ku dosentenan. ku ta dunando lès ki nan di Aruba. Pakiko? Paso nan tin e experiencia kaba kon e sistema hulandes den hulandes. M'a komprondé fe algun mentorenan ku woordenschat tin problema den algun studiante nan ta enfrentá ku palabranan ku nan no konosé. I m'a pidi tambe e grupo pa hasi mas conversatielessen. Pakiko? Pa kita bo sa duna mas e e zelfvertrouwen pa ora ku nan bin kinanan ku nan por bo sa libremente hasi nan pregunta. Mane m'a splika den awenochi den mi presentashon tin biaha bo no sa lubida e parti ei. Si un hulandes kinan ku a nase kinan ku a lanta kinan ta domina e idioma asina bon e ta E ta e ta koibí un persona, bo sa, pa e hasi su preguntanan, paso e ke men, oh, por ta nan ta bisa, ai, ami no sa papia e idioma. Anto pasei e konversatielesnan pa lòs un poko i durf di di hasi e pregunta. Nos ta nos tin un un team, mi tin dos team entusiasmá, tanto e psikologen i tanto e dosentenan ku ke bai duna lès. Tur esnan ku ta interesá den esaki por subi mi wèpsait i nan bo ta haña mi mailadrès i laga nos sa. Otro kos ku mi ta bezig kuné ku mi tin tambe bon kombersashonnan ta ku pastasheplekken. Mi a papia kinan kaba tambe ku dos organisashon ku ta willing pa yuda mi den esaki i tambe papia tambe ku na Aruba pa ku esei. Esei ta mas o menos lokual ku nos a papia awenochi. Tremendo, tremendo. E ta un bunita inisiativa i vooral pasobra Nuris ta un persona ku tin hopi eksperensia kaba den e mundo aki di Traha ku nos hendenan di isla i tambe ku hendenan internashonal awor aki. Deseo rinanan di parti 24 ora nos ta desea bo tur klase di éksito. I ken bo lo ke manda un saludo p'e na Aruba ku ta wak e entrevista awor aki? Spesialmente mi kier a gradisí e es ku a yuda mi ku e koló di mi di mi di mi logo ku ta De Mesa Designer. I mi ruman Nancy Dabian ku su marketingbedrijf ku a yuda mi tremendo ku e presentashonnan a gusta. Mi ta kere ku bo ta testigu di dje. Tremendo tremendo su trabou ku el a hasi pa e presentashon di awe. Mi ta riba Facebook, mi ta riba Instagram i tambe eigenlijk no por a bini. Mi ta gradisí tambe. E Rabin Baldessin ku tambe ta na Boneiru awoki pero el a manda un video boodschap. Mi ta gradisi el e dia aki. Mi ta spera ku e wak pa su tremendo boodschap ku el a manda, mensahe ku el a manda. I tambe John Leerdam, John Leerdam si tabata ta van plan di bin awe pero ultima ora a A resultá ku tin un reunion ku e mester a bai ku el a manda tambe un videoboodschap i mi ta ta kier a gradisí John Leerdam paso e tabata ta un leermeester pa mi. Tempu ku mi a kuminsá ku Arubadag mi no tabata tin eksperensia. Semper bo ta buska un persona ku sa mas ku bo. El a yuda mi kon ta bou op un programa anto el a ofresé anto e tempu ei e tabata direktor di Cosmic na teater na Amsterdam. I nu hopi hende no tabata sa pa añas el a yuda mi gratis tras di podium coordina tur cos. M'a siña hopi di John i semper tabata tin amor tambe pa nos islanan esei tur nos rubianonan sa esei anto via e caminda aki mi kier a gradiciele. Tremendo Nuris, nos ta desea bo un biaha mas hopi éxito. Ma, ma hera lubida. Mi kier a gradisi pueblo Arubano ku a duna mi e posibilidat pa mi a traha 34 aña na nos kabinete plenipotensiario na Aruba, pasobra ta nan a pone mi einan. Esei ta importante, esei ta un importante. Nuris, tur klase di éxito. Danki. I di bèrdat nos ta orguyoso di bo.